Hello, sob bhale ase na? Aji bi etu Nagarjan area te aji morning thik pura pani giri kena ena flood hoise de. Eman gorom ase, pani ketia giribo, pani giribo na nai ena bhabi thakibo, pani olop girile toh aro eneka flood hoi jai. Last month Manipur te eman flood thakise. Manipur toh ki hisab na napaise, ami khan bi sabi toh Nagaland bi pani olop girile eneka flood hoi jai. Aro main pani gira season toh punchai nai. Aro etu thaka manu khan toh kina birabo, osor manu khan toh ghor flood kurina saman sob bia hoise. Morom ase de, sabi toh rasta toh. Yate gari kina birabo, pani toh ruki jaise hoile bi, sabi toh pani toh settle nohoi. Etu sob toh Nagarjan area alag alag jaga te ase de. Aro bishi jaga te flood kurina ase hoile bi jabo napare. Etu para kunuba jaga laga he lui na hali ase de. Sob manu bi etu share kuribi. Aro etia toh ama khan drainage toh olop bhal para banai le he hobo naki. Nohole toh sabi, enika flood para he ami khan sob dukh pabole ase. Sabi, etia toh etu olop din piche te toh mas he dhuribo lagibo. Thik para flood hoise de. Etu Nagarjan area nohoi na dusra jaga te bi bishi jaga te bi flood hoise, supermarket khan aro police point phane bi sob jaga te enika ase de, bishi dukh ase. Apni khan sa karne thank you, aro piche te halibo de video toh. Bye bye.